Mamo, chcę Nikiszowiec, ale synek, mamy Nikiszowiec w domu. No i to jest właśnie Nikiszowiec w domu. Czyli kolonia Zgorzelec w Bytomiu w Łagiewnikach. No, w Bytomiu nie od tak dawna, bo Łagiewniki do Bytomia dopiero zostały włączone w 1951 roku. Kolonia Zgorzelec wybudowana z inicjatywy Winklera w latach 1897-1901 dla pracowników huty, no wówczas Hubertus, potem huty Zygmunt, huty bardzo takiej poważnej, jednej z największych i najważniejszych hut w ogóle w Polsce w okresie po wojnie. No i oryginalnie były to 34 domy, familoki dla pracowników właśnie tej huty. Oczywiście nie wszystkie się zachowały, ale w zeszłym roku skończył się jeden z etapów rewitalizacji tego miejsca, tej kolonii. No i zostały one przywrócone do stanu przepięknego, bo wiele z nich było tutaj totalną ruiną. Jeszcze trochę tych zaniedbanych budynków jest, bo tutaj jak każda tego typu kolonia była taka dość samowystarczalna. Tu, o ile się nie mylę, był budynek chyba pralni i piekarni, który dopiero ma być wyremontowany. Tak jak mówię, wiele tych budynków, które tutaj dzisiaj wyglądają, no jak cacka, jak nówki sztuki, zostały totalnie dźwignięte z kompletnej ruiny. No i jak widzicie, serio został tu zrobiony kawał dobrej roboty, bo oprócz tego, że mamy pięknie tutaj poodnawiane te domy, które naprawdę wyglądają jakby zostały co dopiero tutaj od nowości postawione. Oczywiście zrewitalizowano też tutaj jakieś zieleńce, jakieś chodniki, taką stworzono małą architekturę. I serio, robi to naprawdę bardzo, bardzo fajne wrażenie, zwłaszcza jak ktoś to widział, jak to wyglądało wcześniej. Te domy są odtworzone, widzicie, z zachowaniem detali, czerwone drzwi, czerwone okna. Jest schludnie. Tutaj też porobione jakieś takie małe siłownie plenerowe, proszę, małe boisko do gry w siatę, w kosza. Tam ktoś sobie pucuje okna. Też fajnie, że wszystko łącznie z tymi na przykład obudowanymi hasiokami jest tak zrobione z czerwonej cegły, żeby to wszystko tutaj pasowało do stylu zabudowy tego osiedla. No i w tym momencie po tej rewitalizacji kolonia Zgorzelec w Bytomiu na pewno jest najlepiej zachowanym takim osiedlem robotniczym z przełomu XIX i XX wieku i myślę, że może też jednym ze fajniej zachowanych w ogóle w województwie śląskim albo na całym Górnym Śląsku. Jeżeli ktoś lubi architekturę z czerwonej cegły, no ja na przykład uwielbiam, to myślę, że na pewno warto tutaj wpaść, przejść się i sobie to zwiedzić. Może by mi się gdzieś tutaj udało wejść do sieni, obejrzeć jak to wygląda. O proszę, rewitalizacja podobszaru 19, zabytkowe osiedle, ulica Kolonia Zgorzelec 15. No na pewno został ocalony i zachowany tutaj dzięki rewitalizacji tej zabudowy taki unikalny klimat tych familokowych, robotniczych osiedli górnośląskich. Jest to fajna sprawa, bo wydaje mi się, że to właśnie taka architektura przemysłowa, czyli osiedla robotnicze, osiedla patronackie, są chyba takim jednym z najbardziej charakterystycznych elementów właśnie architektury, przynajmniej tego wschodniego, przemysłowego Górnego Śląska. I zresztą taka architektura, co widać nie tylko po takim miejscu, ale też na przykład po Łodzi, gdzie bardzo dużo obiektów takich właśnie postindustrialnych, ceglanych zostało zrewitalizowane, przeznaczone na jakiś inny ciekawy cel, albo na przykład jak Stary Browar w Poznaniu. Wydaje mi się, że taka architektura jest bardzo ponadczasowa, bardzo elegancka i rewitalizuje się bardzo fajnie. A tu naprawdę wykonano kawał bardzo przyzwoitej roboty. Fajnie by sobie było wyjść na taką ławeczkę przed familokiem, poklachać z klachulami, zakurzyć się faja. To jest klimacik, nie? No oczywiście wszystko tutaj jest dostosowane do standardów takich już modernych. Znaczy nie ma tu już raczej chlewików. Do ubikacji też nie łazi się na plac albo na półpiętro, ale te wszystkie najważniejsze elementy architektoniczne, najbardziej charakterystyczne, przynajmniej na tyle co ja widzę i się znam, co ja tam wiem, ale są zachowane i wygląda to dobrze. Mamy w Bytomiu Nikiszowiec w domu. Może nie taki wielki i póki co nie jest taką renomą jak Nikiszowiec,
Ale warto przypomnieć, że takie miejsca jak Nikiszowiec to też nie zawsze były fajne, hipsterskie osiedla, gdzie przeprowadzali się ludzie z Warszawy i teraz mieszkam na hipsterskim Nikiszowcu. Była to miejscowa o famie podobnej do bytomskiego Bobka. Także skoro tam się udało i tu to wygląda tak fajnie, obiecująco, to może i z Bobkiem kiedyś będzie zrobiony porządek. O, może się uda. Na przypale. No, trzeba przyznać. Bardzo schludnie. Także cóż, do brzegu, znaczy do Łagiewnik. Fajnie się ogląda każde miejsce, które wcześniej było totalną ruiną, a teraz wygląda jak nowe. Mam nadzieję, reszta tych budowli, które tutaj jeszcze stoją w stanie średnim, zostaną uratowane. I że kolejne miejscówy na mapie Górnego Śląska, ale nie tylko, całej Polski, będą odzyskiwały, prawda, blask. Chociaż muszę wam powiedzieć, ale to już takie zboczenie, że te takie domy nie do końca wyczyszczone, wymuskane, wypiaskowane, wylaserowane, gdzie ta cegła jest taka ciemna, czarna, przybrudzona, a nie taka idealna, jak nowa, jak świeżo wypalona, też mają jakiś taki swój klimacik. Ale to już jest zboczenie. Wam pięknie za uwagę. Prosto z kolonii z Gorzelec w Bytomie Łagiewnikach nadawał Mikołaj, Niklaus, Andrzej, Jan W. Bez nazwisk. Jak będzie 1500 łapek w górę, to jedziemy na Lipiny z szalikiem Zagłębia Sosnowiec.